Ahellil wis 10. Psaume 9. Ay Ameɣlal, acuɣer teqqimeḍ mebɛid? Acuɣer tḍerfeḍ iman-ik di lweqt n ccedda? Si temɣer-nni i yessumɣar iman-is, amcum ittqehhir imeɣban, iteṭṭef-iten di tcerktin i yettendi. Amcum ittcekkir iman-is mi ara yaweḍ lmeqsud-is, lameɛna Ameɣlal ikreh ameḥwas, inɛel-it. Amcum issemɣar iman-is, ur ittcawar ara, yeqqar ulac Illu. D wigi i d ixemmimen-is. Irebbeḥ dayem deg wayen i ixeddem, lɛiqab-ik yebɛed fell-as, isusuf deg yiɛdawen-is. Yeqqar deg wul-is, ur ttemḍerkaleɣ ara, ad menɛeɣ i lḥif i dayem. Imi-s yeččur d ddeɛɛat, d lexdeɛ akked leḥram, d tiddas akked lbaṭel i yellan ɣef yiles-is. Isqiṭṭiɛ berra n tudrin deg imukan iḍerfen, ineqq wid iteddun s nniya, allen-is ttxatalent ameɣbun. Isqiṭṭiɛ deg imukan iḍerfen am yizem yettxatalen, ixemmet i wakken ad isqiṭṭeɛ umeɣbun, ittgabar-it i wakken ad t-iṭṭef di tcerket-is. Ikennu ixemmet, iɣelli ɣef umeɣbun, ittaṭṭaf-it deg wacaren-is. Yeqqar deg wul-is, Illu itettu, itteffer udem-is ur d-ittwali ara. Kker ay Ameɣlal, ay Illu, ger-d afus-ik, ur tettu ara imeɣban. Acuɣer amcum ikreh Ameɣlal? Iqqar deg wul-is, ur d-iyi-ttḥasab ara. Ma d kečč tettwaliḍ lḥif akked leɛtab, i wakken ad d-telhuḍ yid-sen. Fell-ak i tteklen imeɣban, kečč d amɛiwen n igujilen. Rreẓ iɣil n wemcum, ɛaqeb-it ɣef ccer i ixeddem alamma yemḥa later-is. Ameɣlal d agellid i lebda, i dayem, negren leǧnas n ddunit. Ay Ameɣlal, sel-d i uɛenni n imeɣban. Ay Ameɣlal, sel-d i uɛenni n imeɣban. Seǧhed ulawen-nsen, efk-asen-d tameẓẓuɣt. Iwakken ad d-terreḍ lḥeqq n ugujil akked umeḥqur, iwakken bunadem ur ittuɣal ara ad itterheb. Iwakken bunadem ur ittuɣal ara ad itterheb.